Yeah man, wah gwaan? I see, yo, if yuh nuh know bad mind, just check out di youth dem weh a diss Dewey and have certain things fi seh bout Dewey, yuh see it? Yeah man, di youth dem weh yuh see a call Dewey fish, all kinda thing. Wah gwaan, one dep and welcome forward to Sandy and Bones TV. And yuh done know, Queenie and Dewey go through fi dem things, yuh see it, and yeah, some man tek it up on dem head like dem a some big waist gyal, yuh see it? Yeah man, Not Nice a one a dem too, and di Obeah man a one a dem, yuh see it? And nuff a unu a talk bout di Obeah man good fi Queenie, this and that, and him nah work pon fi him pop down relationship, yuh see it? So if yuh new round here, just remember fi like, comment and share and subscribe to di TV for future upload, yuh get it right as it drop, yuh see mi? And dat Jah Know Star, youth dem, dem youth yah, dem and Dewey nuh have nothing more than dem just bad mind di youth, grudge di youth fi him woman weh him have and dem something deh, di life weh him a live, him can sleep wid much woman and dem something deh. Just leave it to di woman dem fi bash di man, dawg. Mi nuh know weh dem waste man yah come from, yuh see it? And RT, yuh done know seh nothing can work out wid yuh and Queenie, if a Queenie mother done talk to yuh and tell yuh seh yuh leave her daughter alone, yuh see it? So a dat seh yuh kinda hitch up inna one corner right now, yuh see it? Yeah man, wi go forward and mek unu hear weh dem a seh, yuh see it? Not Nice kinda like have some, a him name Holidan still, no, Not Nice. A bare dat mi hear seh him tek, yuh see it? And go di back gate. Wait, wait, more, more. Yuh see, mi see Dewey tek off my wedding picture and cut off my picture and put more, more pon it inna black. Mi a seh, but wait, a mi dem waan mad. A dat, a from deh so mi realize, wait deh now. A from deh so mi realize seh unu nuh have no standard and no stability. Because Dewey a go use mi wedding picture fi insult mi wid Momo fi seh she a date him. But him have on many single picture weh he could have used that and done. And then, all of this unu turn round against unu one. Can I ask you a question? Can I ask you a question? Yeah. Was it Momo who did it or Not Nice? Well, mi nuh know, a three a unu do it, three blind blood. No, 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 no. It was, no, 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 Queen, no, no, no. We are not gonna do this. When mi wrong, mi tek mi wrong. No, you're gonna take, no, your husband is the one to be blamed. He is the one to be blamed. Three a unu. You see me? Three blind blood. Nobody never buy him ticket and seh him go Canada. Nobody never tell the things dem weh him a tell about this person named Ziggy. I don't know nobody named Ziggy. Only person Ziggy I know is Ziggy Marley. You see me? Listen, Ziggy a mi ex, and if Dewey waan catch feelings over bloodclaat, Dewey nuh have nothing fi do wid yuh and Momo, and Dewey weh plan fi destroy mi pon di internet. Mix up, know that mi ain't no well. When mi, what kind of argument mi hold with yuh? Him seh yuh tek off di picture and put mi picture pon Momo. And Momo, Momo do that. Momo do that. A Momo waan be di second Dewey and Queenie. Yuh see why mi always tell yuh fi go suck yuh mother, Not Nice, 'cause bare lie yuh tell. Don't call when she do di picture and send it come to mi and yuh come up picture. Not yuh married picture. Yuh get mi a seh, so how now yuh mek it seem like a mi do photo shoot? A mi do photo shoot. Not Nice, yuh a pussy, yuh come from mi phone and tell mi seh, mi fi deal wid Momo, 'cause mi never da deal wid her. Mi tell yuh seh straight. She have to suck mouth before mi deal wid her. Not Nice, yuh a pussy, go suck yuh mother. So Kiki need to lick a shot inna him face. Him can't play wid her like him play wid yuh. Kiki a bad gyal. But mi tell yuh, a mi a fuck her sister. Yuh see mi? But mi tell yuh that right now. Di gyal a Canada him breed. Him can't clown her. And di gyal never, jacket. Di gyal never have to fuck wid. Di gyal never have to fuck wid. Dem never run come back to yuh. But di blood clot and Kiki. Kiki, bastard and jacket. A 10 man a Canada fuck bloodclaat. Stinking pussy bloodclaat, Kiki, a dat bun yuh. 'Cause Dewey come back to mi because yuh can't get di bloodclaat in-lawship wid Dewey. Kiki is a bastard. What di bloodclaat yuh mean by Kiki a bad gyal? Kiki nuh badder than bloodclaat mi. Tell Kiki seh, she a boss. Fi di DNA fi mi know seh a Dewey bloodclaat pickney dat, she coulda have 10 bloodclaat gun and 10 bloodclaat grenade. Well, she feed him straight from deh a Canada. Every day she have to feed him. I send him food every day. Him nuh waan go work. Work this man. Memba, yuh know, memba yuh call Kiki name, yuh hear? Anyway she buck yuh inna foreign, know she a go give it to yuh, yuh hear? Memba mi tell yuh dat. Dewey, go look a job. Yuh understand mi? Poison yuhself and look a job. Yeah, man, go look a work, man. A work mi deh, brother. Move on a bloodclaat. RT, yuh did a try bloodclaat buy mi out, and yuh couldn't buy mi out. More mind him. Yeah, work mi deh, do it. Some supervisor just come check on mi. Yuh go look a bloodclaat job, RT. Go look a work, brother. Go look a job. RT, yuh go look a job. Yuh a Not Nice. Go lock up and bloodclaat fuck. And dat unu fi go do. Allow bloodclaat. Yuh man, yuh weak man, yuh batty man need to know who to argue with. Him nuh come argue with anybody, man. Bloodclaat batty man, RT. Queenie, Queenie, mi nah disrespect yuh. Mi rate yuh. Big up yuhself. Tell di man, tell di man who him fi argue wid. Him know himself. So weh yuh come over here come talk bout bloodclaat Kiki? Weh yuh come talk bout Kiki bout Not Nice? 'Cause yuh did want Kiki and Kiki sister. Mi nah, Queenie, mi nah diss yuh. I will, mi just a tell yuh, man. Mi just a tell yuh how him kill Kiki, and you know Kiki did give di van fi drive. And give di money, who come back a Europe wid mi. I tell yuh, Queenie, mi a tell yuh dis. And you know she did give di van fi drive and give money when him do want. Him woulda come back here. Right. A dat bun yuh, because yuh have one sister. What? Me and yuh know. Not Nice. Mi a tell yuh, yeah, man, Kiki can't love life. Why yuh call di girl name? Why yuh call? No real man, no real man. No matter if yuh real a girl, yuh a go talk bout. I tell a friend bout. She a call bout baby Arthur. Rachel, yes. Yes. No real man talk bout no girl, yuh pussy. Every man a tell yuh a suck and fuck up bloodclaat Kiki, think nuh bloodclaat. Weh yuh come call Kiki name pon dis fah? Not Nice. Guys, support the live goal. Everybody send donuts now. Queenie, I'm asking you, please. Queenie, Queenie, I'm asking you, please. Weh yuh bring Kiki name inna dis fah? Queenie, in the meanwhile, mi ask yuh, please do ask your waste husband batty boy to leave mi name out a him mouth, please, 'cause I don't have any. Waste bloodclaat, RT man. RT, yuh waste bloodclaat, man. Mi can't wait, mi can't wait. Have a mind yuh, baby. Mind yuh nuh. RT, yuh couldn't mind bloodclaat. Yuh have to pay mi fi promote. Just tell your waste man fi advise mi and don't mek mi send fi it. That's all mi a seh. RT, yuh can't send fi no bloodclaat, man. Just tell him fi advise mi, no, Queenie. Move yuh bloodclaat, RT, yuh coward. Move yuh bloodclaat, RT, yuh haffi pay 20 police a night time fi follow back a yuh. Queenie. Move yuh Queenie, Queenie, Queenie. Mi tell yuh already, yuh know. I will never disrespect you, yuh know, because. Yeah, but RT, yuh pass yuh place from where? Mi tell yuh, mi tell yuh husband fi leave mi alone. That's all I say. Yuh know weh yuh a do. RT, yuh coward. Any bloodclaat thing do it is yuh is. No, mi and him can't be the same thing. Him a fish publicly, privately. RT is the biggest bloodclaat waste coward weh mi know pon God earth. A 20 police. With money, no woman nah mind mi. No woman nah mind mi with no frothy pussy. No woman nah mind mi with no leaky frothy pussy. A liar, bloodclaat. Mi a know about the people dem and a tell dem bout who have with your very rich and happy. No old woman nah mind mi. No old woman nah fuck and a fuck old man nah mind mi. And mi a mind myself, so no batty boy can't talk to mi. Move yuh bloodclaat, yuh a first batty man. Enough man a mind yuh, yuh can't talk. Queenie, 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 mi nuh waan argue with you. Argue with you, mi a go send yuh back inna hospital, so mi nuh waan argue with yuh. Tell yuh waste boy. Batty boy, all when yuh married to young gyal, yuh young gyal can't look like mi bloodclaat hot wife. Do it, do it. RT boy, batty boy. Yuh nuh see weh yuh haffi do? Come look bloodclaat popularity from mi wife. Pussy, your wife coulda do that. RT boss, and Blue Mountain Peak behind me. Blue Mountain Peak back of me. The nice spring over there so. The cock dem a crow over there so. The birds over there so. The cow, hear the cow, morning cow. A bare all Mother Nature, my dear, and it's good for me. You live longer when yuh deh a dem side, you know, the nice trees, nice Queenie. Hear the man, cock a crow. What else yuh hear? Moo! Morning cow. I say, oh, all who nuh know Blue Mountain Peak, zoom in the mountain, make dem see the lovely mountain. What a beautiful scenery. But I live up here, right down at Portland. Jesus. Wake up, wake up every morning and hear dem, you know. Beautiful. Queen Wave, thank you.